Diyos maray na hapon po sa Indo mga tugang. Malhod po ang gabo sa pagpamibi kang oratio emperata. Pamibi para sa katuninongan kan kinaban. Sa ngarang kan Ama, kan Aki, asin Espiritu Santo. Amen. May herakon asin maugayo na Ama, di ka masasabotan nin si Isay man na nagsasabuag nin iriwal, di pwedeng mag-ako sa imo an si Isay man na namumuot sa byolensya. Bantay kami sa imong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, byolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw ning siguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasana an sa indang mga amunisyon. An mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katawohan, nasunodon an laykan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan ka mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo, na makoa ang ranga asin kusog, kan mga naghihingowa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang lambang saro sa to, magpuunanggad asin dayupot na maglakaw, sa dalan nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabo sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe ning katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan, solemnidad kang pagsakat kang kagurangnan sa langit, ang satuyang mass intentions. Thanksgiving for the gift of life, of faith, joy by Negoza family. Thanksgiving also offered by Mr. and Mrs. Roland and G. Chua and family, Mendoza family, Marian Almonte, Eileen, Fe Naval Oroña, Engineer Jailan, Dahak and family, for all the blessings received and good health for her loved ones by Eden Morante. Thanksgiving also offered by Roda Alcala, Del Mundo and Brul. Special intention offered by Karen Adike and family, Mendoza family, for Nikki Reyes to pass the chemical engineering licensure exam by Mendoza family, for NASH exam by Belga family, LPT passer last March 2026 by John Paul Daep. Special intention also offered by Mark Brian Clotario, for fast recovery of Evelyn Marbella by Marbella and Odoña family, to pass the NASH exam by Marian Romano, to pass the NASH exam by Ruby Rosin, to pass also the NASH exam by Edwin Nashon Jr., for the eternal repose of the following souls: for Athena Claire by Venus, for the soul of Consuelo by Archie Aquino family, for Josefina and Pedro by Belga family, for the soul of Eduardo, Angel, Ricarda, Herminia, Eduardo, Alfonso, Teresa, Efren, Anita, and all souls in purgatory by Mendoza family, for Marlene, Abelardo Neri, Delfina, and Agripa by Anonymous, for Juan by Anonymous, for Juan by Esteves family, for Kenneth by Albert Rodriguez, for the soul of Sonny by Marian, for Jeffrey Ivan by Eileen, for Efren Jr. by Orozco family, for all souls by Grande family, for Solomon by Crisanta Vargas, and for all the souls in purgatory.
Banwaan ning Diyos, tindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sagaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imo, Espiritu. Misa antisipada para sa aga pong Domingo, na kung sa hindi sa celebrar po niya to ang solemnidad kan pagsakat sa langit, kan sa tuyang kagurangnan, an Ascension Sunday. Iyan man an sasabikan sa tuyang simbahan, iyuman ini an ika-60th World Day of Social Communications. Kaya kung may mga social communicators kita, digital users, broadcasters, media practitioners at yan po sa daog kanisa, may itatao kitang espesyal na bendisyon para sa inda. Ngunyan tanganing kita po gabos na uya digdi, magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon asin pagsulsudan an sa tong mga kasalan. Udok sa buot sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuli sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, nadaing kasagkora. Amen. Mag-omaw kita sa Diyos, awiton taan kamurawayan sa Diyos. Pinapamurawa
kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Akoan sa mong pagimangera. Ika na nagtutukaw sa tukan nama. Naherati kami. Ikasalan kagurangan, ikasalan urok kahalangkan. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami daan sa imong aki nagsasakat sa kalangitan ngunyan, mantangan mga apostoles nagmamasid. Warasan sa mo, nasusog sa iyang panuga, magkanigo kaming mabuhay bako sa nang danay, siyang makaiba, midigdi sa daga, kundi man kami makaiba niya sa langit. Siya nakaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos, takapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Madadangog niya to sa enot na pagbasa, an manunungod sa pagsaksi kan mga apostoles, sa katotoohan, na an sa tuyang kagurangnan buhay, asin mamuraway na nagsakat sa langit. Himateo niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Namumutan at Tupilo, isinaysay ko sa inot kong libro, ang gabos na ginibo, asin itinukdo ni Jesus. Puon sa kapinunan, sagkod sa isinakat siya sa langit. Bago siya isinakat sa langit, ang mga apostol na sa iyang pinili, hinulitan niya sa paagi kan Espiritu Santo. Nagpahiling siya sa inda nindakol na beses, sa laog ning 40 aldaw, pagkatapos na siya magadan. Sa mga paagi na nagpapatutuo na siya buhay. Sinabihan siya niya sinda, dapit sa kahadean ng Diyos. Kan kaiba pa siya ninda. Tinugon niya sinda, dai kamo maghali sa Jerusalem. Halato nindo an ipinangnuga kan sa kong ama, na sinabi ko sa indo. Si Juan nagbunyag sa tubig, alagad, dai na mahahaloy, bubunyagan kamo sa Espiritu Santo. Kan magkateripon si Jesus, asin ang mga apostol, hinapot ninda siya, kagurangnan, ibabalik mo na ngunyan sa Israel ang kahadean. Nagsimbag si Jesus, ang mga aldaw, asin ang mga panahon, itinalaan kan sa kong ama, huli kan sa iyang kapangyarihan. Dai nasa sa indo ang pakaisi kaiyan. Alagad maako kamo ning kapangyarihan, pag-abot sa indo kan Espiritu Santo. Asin kamo magiging mga saksi sa Jerusalem, sa bilog na Judea, saka sa Samaria, sagkod sa mga puro kang kinaban. Pagkataram niya kaini, isinakat siya sa langit, mantang naghihiling sinda sa iya. Dangan nalipodan siya nin panganoron. Nagtitingkalag pa sinda sa langit, mantang nagiitaas siya. Kan may magtindog sa kataid ninda, na duwang lalaking nakagubing na puti, na nagsabi, mga taga-Galilea, ano ta nagtitindog kamo digdi na nakatingkalag sa langit? An Jesus na ini, na kinua sa indo, asin isinakat sa langit, mabalik, arog kanahiling nindong pag-itaas niya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw, ning kagayagayahan, tanog ning hamodyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan.
Gabos na banwaan, magparakpa kamo sa kaugmahan. Ikurahaw nindo sa Dios mga awit ning kaugmahan. Hulitaan kagurangnan, an kahuruhalang kawe, kinatatakutan, dakulang hade, sa bilog na kinaaban. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog din hamudyong sa kagurangnan. An Diyos suminakat kaiba an kinurahaw, an kagurangnan kaiba ang tanog nin trompeta. Mag-awit kamo nin mga pag-umaw sa Diyos. Mag-awit kamo nin mga pag-umaw sa satong hade. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog din hamudyong sa kagurangnan. Ang Diyos hade kan bilog na kinaaban. Umawon siya sa paagi nin mga salmo. Ang Diyos nagtutukaw sa iyang banal na trono. Siya nagahade sa mga nasyon. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Sa ikaduwang babasahon, si San Pablo nagpapatotoo na ang Diyos Ama binangon si Jesucristo, hali sa mga gadan, asin pinatukaw sa iyang too, tangani na iyo ang maging pamayo kan simbahan. Hemateon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, hinahagad ko sa Diyos ni Jesucristo na sa tong kagurangnan, an mamurawayo na Ama, na itao sa indo an espiritu nin kadunongan, tanganing masabotan nindo nin urog an kapahayagan dapit sa Dios. Hinahagad ko na maliwanagan an isip nindo, tanganing manodan nindo kung ano ang paglaom na inapudan niya sa indo, kung ano ang nagsusuupay na biyaya na ipinanuga niya sa iyang mga banal, asin kung guraano kadakula ang sa iyang kapangyarihan na yaon sa to na mga nagtutubod. Ang kapangyarihan na ini yaon sa to, pareho kan kapangyarihan sa kakusog na ginamit ni Diyos, kan buhayon niya liwat si Jesucristo, asin kan patukawon sa too niya duman sa langit. Sakop duman ni Kristo ang gabos na langit no na paghahade, otoridad, kapangyarihan, asin mga pamamayo. Ang ngaran niya mas halangkaw kesa gabos na ngaran, bako sanang sa panahon na ini, kundi sa maabot pa. Ang gabos na bagay ibinugtak nin Diyos sa irarom kan mga bitis ni Kristo. Itinao siya sa simbahan bilang kagsakop kan gabos na bagay. Siya ang payo kan simbahan na iyo ang sa iyang hawak, ang kapanoan niya na nakakapano sa gabos na linalang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imo, Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagduman ang 11 disipulo sa Galilea sa bulod na pinapadumanan sa inda ni Jesus. Kan mahiling ninda si Jesus, sinabihan ninda siya, alagad ang iba nagduwa-duwa. Dinulog sinda ni Jesus asin sinabihan, itinaos ako ang gabos na kapangyarihan sa langit asin daga, kaya paduman kamo sa gabos na tawo sa inman na lugar, gibuhon nindo sindang mga disipulos ko. Bunyagan nindo sinda, sa ngaran ka nama,
Sininaaki, pati na ng Espiritu Santo. Tukdoan nindo sindang magkuyog, kan gabos na ipinagbubuot ko sa indo. Giramdamo nindo ini. Danay akong kaiba nindo, sagkod sa katapusan kan panahon. Mga tugang marhay na bareta kan kakurangan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Sarong mainit na hapon sa tuya gabos, pakigrit dawan sa tuya kataida. Good afternoon. Ngunyan, ining misa antisipada para sa aga sa pagselebrar kang asensyon, solemnidad kan pagsakat sa langit kan sa tuyang kagurangan. This is also considered as the 60th World Day of Social Communications. Ngunyan na mga panahon, mga tugang, magayon na paghurup-hurupan ta. Sarok kan mga kinakatakutan kan tawo, iyo na baka mag-abutan panahon na masalidahan na kita ki mga robots dahil kay ining teknolohiya. Saruyan kan haputa. When technology slowly replace our humanity. Kang na-assign po ako sa Libon, kay ito pag kadaklan duman pagtanom nin paroy, kaya igwasidang paroy festival. Kay itong panahon pag matanom ka nin paroy, dakol na tawo ang kaipuhan mo. Magpuon sa pagtarok hanggang sa pag-ani. Ngunyan, igwana kita nin mga dahil kan teknolohiya, mga traktor, mga GPS-enabled tractors, driverless tractors and harvesters. Kaya duman sa Libon, tigaapod ining mga traktor na ining bagong introduce, na nabawasan sa trabaho kan mga tao, dahil nga ni kang nag-a-advance na teknolohiya, halimaw, takadaklan sa inda, nawaran ki trabaho. Ta imbes mag-empleyo nin mga paratarok, mag-empleyo nin mga paraani, ito ng traktor. Minsan, maabutan panahon na ini magiging driverless, AI-powered, and siguro pag igwana nin drone or laser na makakatabang kan mga parauma. Yan ang medyo difficile na ano. Yan. Imagine, maabutan panahon, mapaopera ka. Igwanang operasyon na ginibo na robot, AI-trained, gallbladder operation. It was performed by a robot. Trained kang AI. Imagine kung bako sa gallbladder ang halion sa imo, open heart surgery. Robot ang maopera sa imo. Maabutan panahon kung sirig ka iyan. Anong trabaho mo ngunyan? Maabutan panahon, iyan ang kinakatakutan ta na pwedeng sasalidahan ka na nin robot because of the advancing technology. Imagine kung ani, parayo nin Diyos, magabutan panahon, ang padi na nag-deprete sa ino, robot na. Yung pagka po, siguro, di ko aram kung mas halawig magsermon, aron sa ko, o mas halipot. Yan. Artificial intelligence can now write, speak, answer questions, even imitate human voices and faces. And it can even replace some of our skills. Di po ba? Lalo ngunyan, with the social media. Of course, social media connects millions. Yet many still feel lonely, unheard, and unseen. Sabi kay yan, we are more connected digitally, but sometimes less connected personally. Di ba? Kaya, bagay na marhay sa tinao ni Pope Leo the 14th na tema for the celebration of the World Day of Social Communications. Very timely po ining temang ini. Sabi niya, preserving human voices and faces amidst the rise of artificial intelligence and social media. That was his message.
And that was his challenge sa lambang saro sa tuya. And magayunon ta sa pagselebrar ka ining solemnidad kan pagsakat sa langit kan sa tuyang kagurangnan. Tinatawan po kita mga tugang nin magayon na kasimbagan. Takan si Kristo, sosog sa pinag-describe kan Ebanghelyo, nagsakat sa langit. Siguro so pagmati kan sa iyang mga disipulos, iyo po nasinda, binayaan asin pinabayaan na. Kaya siguro naghapot sinda, kagurangnan, babayaan mo na po kami, mabalik ka na sa imong ama. And it was at that time na tinao niya po ini tulong, importanteng regalo sa sainda. Asinadangog ta po iyan sa satuyang Ebanghelyo. And I think these are the same gifts that He is also giving us today kan sa iyang pagbalik sa iyang ama. Basahon ta daw po, assurance, presence, and mission. Totoo, they were left behind, but they were not abandoned. Babayaan, pero dai papabayaan. So number 1 is assurance. Anong assurance tinao niya sa inda? Sabi niya po sa inda, dai kamo mapurisaw. Maduman ako, tanganing mag-andam nin lugar para sa indo. Takunghain ako, dumanman kamo. Gari sarong magurang maha-abroad. Pero tigsabi niya sa mga aki niya, o day kamo magparahara dit. Tapag abot ko duman sa abroad, maabutan panahon, ipipetisyon ko kamo. Gari man sa nasirig ka iya. Dinagdagan niya pa sa iyang assurance, it is better for me that I go, because I will send the advocate, the Holy Spirit. Pag abot ko duman, ipapadara ko ang Espiritu Santo. Oh. Siring man kan sarong magurang nagsasabi sa iyang pamilya, matrabaho ako sa abroad, pag abot kan panahon, mapadara akong balikbayan box. Yeah. Regalo, benepisyo, mapadara ako nin allowance, nin suporta sa saindo. Iyan so asigurasyon, assurance na itinaukan sa tuyang kagurangnan. Dahil niya binayaan sa iyang mga disipulos tanganing pabayaan sinda. He ascended to remain with us in another way. Wanyanan kinaban maribukon sa social media, sa satuyang mga cellphone, you will experience endless scrolling maski sa laog kan simbahan habang nagsisermon si Father, nag-scroll kang cellphone. Endless content, dakulong kang mahiling na mga content sa social media. Endless opinions, lalong-lalo na ining nangyayari sa Senado, na fun run out. Dakulo na mga content na mahiling ka, dakulo na opinion. Yet, kung mahalata ta po, many hearts remain restless. Yes, it's true that technology can give information, but not necessarily meaning. Dakol na informasyon, pero dahil managtatao nin kahulugan sa satuyang buhay. AI can imitate conversation, but it cannot truly love. Daing kalag, daing puso ang AI. Social media can gather followers, but it cannot replace genuine communion. Kaya, assurance niya sa sato, ipapadara niya ang sa iyang Espiritu, because it is only the Holy Spirit that can touch the human heart. Only God can give lasting hope. Only real human love can heal another person. That is His promise. Second, aside from assurance, He also gives us His presence. Anong promesa niya? Sabi kan Ebanghelyo, girum dumanindo ini, danay akong kaibahan nindo sagkod sa katapusan kan panahon.
Sa pagiling ko po, importanteng gayo ining rumdumuntang ko niya na aldaw. Because many people, because of the advance or the advent of technology, many people are slowly becoming digitally present but personally absent. Iyo baga po, sa pamilya ta, nagkakaraon, yaon sa sarong lamesa, pero gabos, yaon sa cellphone. Iyo nga ni, magayon ta may teknolohiya, dahil kay di, so mga harayo sa to, nagiging harani. One call away sa Messenger, sa Skype, face to face. Anong apunta kayan mo niyan? Video call. So harayo, nasa abroad, nagiging harani. Pero so harani, nagharampangan nga ni, nagiging harayo. Maski pag meeting baga, nagmini-rating, pero gabos yaon sa indang cellphone. Sometimes we react with emojis. May pa-heart ka pa. Pero, harayo man ang sa imong puso sa sainda. Napiritan ka lang na nag-intra kaya sa People's Choice photo. Yan. Diba? Sometimes we know viral trends but fail to notice the pain of person behind or beside us. Kaya an ascension kan sa tong kagurangnan, nagpapagirumdum po sa tuya mga tugang that God speaks through human voices and the human heart. That is why we must preserve humanity in communication. Every post should still have a conscience. Kada post mo, dapat kasabay pa ang sa imong konsensya. Every comment should still have kindness. Makugabos rants. Pamili DDS, gabos muda ang nadadangog mo, ang mga comments sa Facebook. Every technology should still protect truth and dignity. In other words, ang challenge po sa tuya is to make Christ visible or present through our media platforms. Whatever media platforms that we are making use of, higuwahon ta na maging presente ang sa tuyang kagurangnan. Pagtulo asin ultimo, iyo po ang mission. Assurance, presence, and mission. Anong sabi niya sa iyang mga disipulos bago siya bumalik o sumakat sa langit? Go, go and make disciples of all nations. Tandaan ta, dahil niya sinabihan sa mga disipulos niya, pagkatapos kong magsakat duman, magtarago na kamo ha. Dahil na kamo magruluwas. No, He sent them to the world. Iyan man kita bilang simbahan, the church today must also enter the digital world. Not to spread noise, not to spread hatred, not to spread fake news, or anuman na daing kasaysay, or igaapuntang vanity, but to proclaim the truth, to proclaim hope, mercy, and human dignity. Ang social media can become a pulpit for evangelization. Social or technology can become an instrument of service. Artificial intelligence can assist human work. But, take note of this, we must never allow technology to replace conscience, compassion, prayer, and authentic relationships. Sabi kayan totoo, machines can process data, but only the human heart can carry mercy. So namumutan kong mga tugang bilang
mga parasunod ni Kristo, bilang nagsusunod sa iya, ang tunay pong challenge sa tuya is not simply whether AI today becomes intelligent. The real challenge or question is, will humanity remain compassionate? Will humanity remain truthful, prayerful, and loving? As disciples of Christ, we are called to preserve the human face in the digital world. A face that listens, a voice that speaks the truth, a heart that loves, a presence that reflects Christ. Kaya sa pagselebrar niya to, kaining solemnidad kan asensyon, pinapagirumdum kita na ipinapaniwala sa tuya ngunyan kan kagurangnan ang siring na misyon. Buminalik siya asin suminakat sa iyang ama, pero dahil siya nawawara sa tahaw niya to. Padagos siyang presente sa tahaw niya to. Kaya ipinadara niya ang sa iyang espiritu. Tanganing sa paagita, ang sa iyang boses, padagos man giraray madadangog kan kinakpan. An sa iyang lalaugon, padagos man giraray na mahihiling kan kinakpan. Asinan sa iyang pagkamuot, padagos man giraray mamamatean kan lambang saro sa sato. Sa paagi mo, asin sa paagi ko. Taan kadaklan mo niyan kan mga tao, lugod pa man, mahiling ang lalawgo ni Kristo sa paagi kan sa tuyang mga post, sa paagi kan sa tuyang communication, sa paagi kan sa tuyang pagtaram, pagsurat, asin pagserbi. Itayan ang misyon kan lambang Kristiyano. Basahon ta daw po ini. Not simply to go viral, but to make Christ visible to the world. Amen? Sa ngaran ka na maagi, asin Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita gabos, maugmanyatong ipahayag an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin keso Kristo aking bugtong niya kagurang-nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Berhen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kang Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa aldaw na ini, idulot ta sa Ama, ang gabos niya tong paglaom, asin pagmawot, asin hagadon ta, ang sa iyang tabang. Sabihon ta, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, magtalubo aro aldaw, sa pagkasabot asin pagpahalaga kan sa indang naiibang misyon bilang mga saksi ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing sa satong paglapigot na mabuhay asin magbalangimog kan tataramo ni Kristo, magharo kita kan kusog sa iyang pagsakat sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Gurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga nawaaranin pagsarig, mahawa sa kadikloma nin kawaaranin paglaom, huli kan pagsakat ni Kristo sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Gurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing sa saindang kaluyahan, ang mga nagihelang asin mga biyadi sa satong komunidad, mapakusog ang kapangyarihan ni Kristo na suminakat sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Gurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga gadan makapuling ligtas sa eroka na inandam ni Kristo para sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Gurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Sa hilom, isabay niya to ang sa tuyang mga personal na kahagadan, asin intensyones.
ipamibi niya to sa kagurangan. Kagurangnan, nanyugaan sa mong O pamilya. Diyos, sa muyang Ama, imatea ang mga pamibikan sa imong banwaan, buksan mo ang samong mga mata, asin puso, sa lubos na pagkasabot kan pagsakat sa langit, kan sa imong aki, taganing makasunod kami sa iya, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kang Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugot ng kagurangnan, an atang sa saimong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kang bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, naan bugtong mong aki, sa muyang halangkaw na padi, danay nabuhay, nagtutukaw sa imong tuo, sa pagpamibi para sa mo, warasan sa mo, na may pagsarig na magdulok sa trono kan sa imong grasya. Tanganing makamtan mi an sa imong pagkaherak. Huli kay Kristo na sa mong kakuranglan. Amen. Ang kakuranglan mapasa indo. Asin sa imong Itaas ang espiritu. mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kakuranglan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Toong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kakuranglan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, asin daing kasagkoran. Huli kay Kristo na sa mong kakurangnan, sa pagkabuhay niya liwat, nagpahiling siyang hayag sa gabos niyang mga disipulos, asin mantang sinda nagmamasid initaas siya sa langit, tanganing gibuhon kaming makahiras, sa iyang pagka-Diyos. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabo sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit non na bertudes, asinan mga anggeles na potestades, nagaawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurang nani kanagadan banal, burabo din gabos nakabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini,
Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi pagkuanyaman kan kalis sa sinsagirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabo sa sin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan napapabuloson, para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian paggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papa, si Leon, kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asin daw sa liwanag kan sa imong lalawgon, Heraki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa muyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaintupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay, na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Ngunyan mamibi kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurangnan.
Agawa, kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Adean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristo, ang kagurangnan ni ka na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilinga, an sa mong mga kasalan kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya mo niya naihira sa lambang saro, an inakong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang Diyos na padagos presente sa tahaw niya to. Padagos nagtataonin paglaom, asin asigurasyon sa sato. Ang Diyos na nagtao sa tuya kan sa tuyang misyon. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya.
lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Olay ni Diyos na kakurangan, ang katawahan, makakaarap, pagkaon, iyon ang siya ang kakurangan, nagdarakan katotohanan. Siya ang maglaom, magdadaon kusog asin buwan. Siya ang kakurangan, nagdarakan katotohanan. Siya ang maglaom, magdadaon kusog asin buwan. Mamibi kita. Kagurangnan, an mga balaog na inako mi sa imong altar, magpalaad sa samong mga puso, kan pagmaawot sa langit noon na ero kan, asin nagsusunod kan sa iyang mga inagihan. Kami gibuhon na magmaigot, paduman kung sain an paraligtas na inod na samong naglaog. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigo po ng second collection para po ini sa World Communication Sunday. Ang natipo niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 38,419 pesos and 15 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 5,092 pesos. Ang second collection nag-abot man po sa 13,156 pesos as in 10 centavos. Sa Mayo 18, aldaw nin Lunes, maabot po ang imahe ni Nuestra Señora de Salvacion, magkakaigwa po nin Santa Misa sa oras na alas 8 sa pagkaaga. Siring man sa Mayo 19, aldaw nin Martes, ililipat po ang imahe sa Santo Cristo Quasay Parish, Dapdap, Legazpi City, pagkatapos nin misang alas 6:30 sa pagkaaga. Mauti man po pasalamatan ang mga nagdonate ka nakaaging simana, mga anonymous, 5,000 pesos, 1,200 pesos, 550 pesos, anom na tig 500 pesos, donation through GCash 2,775 pesos, Justin Ray Foncardo 1,000 pesos, Brul and Del Mundo 1,000 pesos, Emelina 700 pesos,
Roderick and Elnes de Labin, 500 pesos. Opida Family, 400 pesos. Diyos mabalos po. Kung igwa po digding mga media practitioners, whether broadcasters, journalists, or media personnel, communicators, sa mga miyembro kang parish Commission on Media and Communications, as in gabos na nagtatrabaho po sa fields of information and communication. Pwede po kamo magpasiring digdi. Vloggers, influencers, pwede kamo magpasiring digdi para sa special na bendisyon para sa Indo. Pero kung habo nindo, di day. So, rayaon sa taas so sa tuyang mga members ka media and communications, Commission on Media and Communications. Vloggers, influencers, so mayo, journalists, media practitioners, digital users, gabos. Tindog na po kamo gabos. Tatarawan ko kamo kaining bendisyon. Lord, we ask you to bless these your children, especially journalists, broadcasters, and media personnel, communicators, vloggers, members of the Parish Commission on Media and Communications, and all who work in the fields of information and communication. Grant them wisdom to discern truth from falsehood, integrity in the messages they share, and compassion in the stories they tell. May they use their gifts responsibly to uplift, educate, inspire, and promote peace and understanding. We ask this through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Matukaw po kita gabos. Salamat po sa Indo. Lalong-lalo na kitang nagpartisipar niyan sa misa, mga naglingkod po sa misa, sa tuyang choir, live streamer, mga lectors, commentator, and sa tuyang mga acolytes, and we have also our seminarian, and syempre ang sa tuya pong mass collectors. Ang mga lay minister na nabubuhay na sa digital world, mga robot na, AI-powered. Yan. Kaya salamat sa tuyang mga members kang LECOM na always to the rescue, especially kung pinaasa ka, nagmahal ka, pero iniwan ka. Yan. Gariday na sinda makakabali sa renewal sa Domingo. Yan. So salamat po sa Indogabos. It was announced about the visit of Inang Salvacion. Sa Lunes po, aakuon tadigdi si Nuestra Señora de Salvacion. She will be staying overnight sa tuya pong parokya. So, may misa man ginari kita sa Lunes na 6:45. After that, sasabaton ta po si Ina, dyan sa luwas. Then, the whole day, up until 12 midnight, kang Monday, magkakaigwa po nin pag-vigil digdi sa laog kan sa tuyang simbahan. Then, Martes, pet sa 19, May 19, ihahatod ta po si Ina duman sa Quasay Paris ni Can Santo Cristo, duman po sa Dapdap. So, digdi po siguro kita maagi sa Sawangan, sa may Sawangan, bako po digdi sa Rizal, so, auto na nagkakarga ki Ina, halangkaw, so pwedeng sumabit po sa mga wire. Kaya digdi kita maagi sa tuyang paghatod kina. As in, sasabaton man po siya kan mga parishioners duman sa Dapdap. So, hopefully matawan ta po ininin panahon. Imbes na maduman po kita sa huruan, si Ina na ang nagdadalaw sa tuya. So, grab that chance and opportunity na makapag-bihilar, makapagpamibi sa tahaw, sa atubang kan sa tuyang mahal na Ina. Salamat po sa Indo. Matindog na po kita. Sa aga pa lang po, before I forget,
there will be a celebration of sa Satuya pong Diocese of the 60th World Day of Social Communications. 10:30 in the morning, may misa po duman sa Padre Pio. Kaya gabos itong nasambit ko, social communicators, media practitioners, together with the DMSI and KBP, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas, Albay Chapter, magkakaigwa po dumanin misa. Kaya kung vlogger ka, influencer ka, ano itong mga nagtatauning kwarta? Mga banidoso ka, nananauning kwarta. So, mga digital users. So, pasiring po kita duman sa Padre Pio, 10:30 in the morning. May misa po duman, as in, espesyal na bendisyon para po sa Saindo. Okay? So, salamat po and see you there. Ang kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mabubuton na sin maherakon, ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw sa katuninongan ni Kristo. Tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Langit at lupa ay siyang papurihan, araw at alay siyang ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah. Salamat po.